Iya. Terus di sana juga. Hai. Boleh kamu keliling dunia dan temukan banyak tempat-tempat untuk singgah. Hai. Aku sama Fikri hari ini ke Curug. Itu Curugnya. Kita dari sana nyampe jalannya ke sana. Curug apa? Curug Pelangi. Jadi ini tuh jalannya kita pakai tangga. Oh my god. Wow. Kita udah setengah perjalanan. Enggak setengah sih. Gini. Ya. Udah dekat. Masih jauh, Deng. Ini tangganya lumayan gede-gede, say. Ini jadi si Anida Bolang. Enggak, videoin aku. Videoin aku. Dari Itu lagi jalan videonya. kita lagi ada di mana kita? Hah? Gak ada orang. Ini matiin jangan? Buah apa? Matiin jangan? Hah? Buah apa? Kayak ini apa? Duh. Where are you going? Go relax, have fun, and it's me time. Hai. Lihat ini kelihatan semua sumpah tuh. Oh, sih. Sudah sampai sini. Bisa kan? Ini betul, kita keringetan. Tuh. Lihat tuh kamu yang di sini. Sampai. Udah betul. Tuh. Ini kan lagi nih, bisa ini.
what I was looking for till I found